doing the most. J'ai beaucoup de up, je vais t'en faire, je vais t'en faire. What? Yo, Lil Berete, do you speak French right now? Sup, c'est my boy Stackbone! AK Chazwiki Black Samurai, on est back encore pour une autre histoire. Hip hop, let's go! C'est chaud. J'ai deux tracks à vous parler aujourd'hui. Le premier track, ce sera Dédié avec Dramatik featuring Barnab et Ken Lo. Et le deuxième track, c'est le beat de Lil Berete avec MB 514 Loss et aussi Dédié. S, man. Wow! Fait que premièrement, gros shout-out à Dramatik, un vétéran du rap game québécois d'ici. Dans le beat Dédié, il a ouvert le verse, my boy! Une rose quelque part est née, et le béton l'a parrainé. J'ai poussé en dernier, enfermé, j'ai tout fait à parrainer. Moi qui pouvais pas parler, me voici parolier. Avec des traumas dans ma tête que tu veux parolier. J'adore comment il rappe, man. Le flow est là. Et j'adore aussi le fait qu'il y a Barnab qui est en train de chanter. Pas le choix de suivre pour me sentir libre. Ceux qui se rappellent pas, c'est qui Barnab? C'est un gars qui avait participé dans le beat légendaire de Dramatik back in the old days, qui s'appelle le beat Souple Heure. Ça, c'est un des top classiques. Listen à ça. Shout-out à Kello aussi qui a fait son petit thing dans le track. Un petit flavor, une amène nouveau. Puis j'adore aussi le fait que le track est dédié à supporter une fondation qui s'appelle Fond 1804, qui est la communauté noire, ou est tout le monde de Montréal, j'imagine, concernant la préservance de l'école, de la scolarité, encadrer les gens au niveau scolaire. Et aussi l'album Royauté qu'il a fait Dramatik. C'est un album qui est consacré à célébrer la communauté noire, la peau noire, man, toute l'histoire, etc. Parce qu'on sait que dans les médias, nécessairement, ils ne montrent pas vraiment beaucoup de Afro history ou de célébration pour les noirs. So, c'est bon de voir qu'au moins un artiste d'ici à Montréal, Québec, qui le fait. And it's all love, my boy, Black Power. Hallelujah. Et l'autre nouvelle que j'ai à vous annoncer, MB a sorti un track avec le Toronto rapper Lil Berete. Le track s'appelle Too Many, c'est featuring avec son boy Loss et aussi Dolly. Yes. J'adore le track, ce bon petit vibe, un bon vibe. J'espère que c'est un début de plusieurs collabos inter-Toronto-Montréal, parce que je trouve que Toronto a des bons artistes à aller checker. Puis de voir que ça pourrait créer une union, c'est trop beau. Je trouve ça un très bon move MB, voudrait avoir contacté le gars. J'imagine que la connexion s'est sûrement faite à cause du filmmaker. Je sais que Toutab fait beaucoup de vidéos pour des gars de Toronto. Il fait des gars aussi de Montréal. Fait que souvent la connexion s'est faite de là. Ou peut-être aussi, on sait que Lil Berete est déjà venu à Montréal. Il a fait participer au Métro Festival, la première édition. Il était là, il a performé. Mais peut-être que c'est à ce moment-là qu'on fait les connexions. Mais c'est bon de voir que les gars sont là, man. You know what I mean? Represent. Mais selon à Lil Berete qui a fait l'effort de faire un track avec les gars à Montréal et en plus d'envoyer des verses en français, man. French, English, comme... Oh, OK. J'ai beaucoup de hopes, ton frère, je veux ta soeur. Il dit, il veut le smoke, il ben la choke, mais il a peur. Toujours dans la trap pour 24 heures, pour 24 heures. Je savais pas que le gars pouvait parler français. Il est africain, mais je sais pas quel pays il parle. Il vient de Guinée ou je sais pas où. Quand on dit Toronto, les gens parlent pas français. Des fois là, they're lying, non, mais ils la jouent bougie là. Des fois, il y en a certains là-bas, ils peuvent dire quelques mots français. C'est juste qu'en tant qu'ils le cachent, une certaine raison. Ouais, je suis étonné de voir Loss dans le chat. Au début, j'étais comme, ah, est-ce que ce instrumental va être correct pour Loss? Mais Loss a fait son thing là-dedans. J'ai vu comment il a délivré les bails là-dedans, son verse. Et Dirty S, lui, c'est un gars qui m'impressionne. Là, je suis comme, yo, tout d'un coup, il sort de nulle part, là, je le vois avec MB, je le vois avec 714, je le vois avec Lil Berete, je suis comme, hey, bro,
je sais pas, mais on dirait que ce Dédié, c'est peut-être un gars qu'il faudrait vérifier dans les prochains mois. Who knows, quelqu'un d'autre comme surprise, you know? Et un artiste là-bas que je fais énormément en ce moment, le gars Douvi, le boy de Toronto, Jane and Fitch. Puis aussi un gars de Montréal fait un track avec lui. Chou, vous donne un exemple de qu'est-ce qu'il peut faire. It's a nightmare on history. We ride around, we lurking, we keep a beat. Don't think it's love, don't know the meaning. Don't catch you slipping. See, that's what slimes do. Yeah, I'm trying to remind you. Black nine, spin that nine, two. We going national. Oh, Canada. Sur ce, merci d'avoir checké ma vidéo. C'est mon boy Stackbone, Lakers fan. Subscribe, machin, abonne-toi. Allez checker mes réseaux sociaux ici en bas présent. On se voit pour la prochaine fois. You already know we out. Peace.